Disculpe el oficio. Tiene problemas desde chico, está en tratamiento. Es como un síndrome. Es un pelotudo. Ahí lo tenés al pelotudo. No es cualquiera, pelotudo. Por esa puta costumbre de andar botando chorritos, esos que se la saben todas y nos tratan de Carlitos. Uno andaba en la Ferrari y hasta una vez él nos dijo que de Córdoba a Japón en una hora aterrizó. Por esa puta costumbre de idolatrar sus palabras, éxtasis sentía uno cuando veía la plata. Se afanó la Patagonia y un hotel para los amigos por votar a esos corruptos. ¿Cuánto tiempo hemos perdido? Soy cacho de pelotudo y el primero que lo asume. ¡Qué gran país me perdí por esa puta costumbre! Soy cacho de pelotudo y tengo un sueño escondido, que los encierren de una vez. Cuando veo estas cajas, de tal forma que en una hora y media podemos estar desde Argentina, en Japón, en Corea o en cualquier parte del mundo. Por esa puta costumbre, por creer que salvó a Boca, acabaría con la inflación y también con la droga. Cambiar qué cambio me hablas, si a cada hora alguien se funde. Hoy otra vez siento dolor y por esa puta costumbre. Pelotudo. Soy cacho de pelotudo. Y si alguien hoy no lo asume, de La Rioja, Panamá y a Santa Cruz, que la chupe. Soy cacho de pelotudo. Mi sueño no está escondido, que los encierren de una vez. Mi Argentina querida. Que hay que expandir la economía, no ajustar. ¿Cuánto más hay que aguantar? No he hablado nunca de ajustar, justamente, creo que ustedes se han ajustado. Hay que salir a las calles para hacernos escuchar. Muy bien, pibe, Gracias a vos, Cacho. Y Caño. Caño. No me confundas con ese. Chao, pibe. Caño. Sí. Qué pelotudo que sos. Cosa de loco, ¿eh?